¡Atención! ¡Atención! A todos los colegas sonideros les extendemos una invitación a participar en el programa El ritmo y sabor de los sonidos de Naucalpan. A través del periódico Entérate Radio, www.enterateedomex.com. No dejes de sintonizarnos y conoce más detalles de tus sonidos favoritos. No me hagas sufrir. Recuerda, este espacio es gratuito y con la única intención de promover y difundir el movimiento sonidero. Contáctanos al 55 30 17 53 36. No lo olvides, el ritmo y el sabor de los sonidos de Naucalpan en www.enterateedomex.com. www.enterateedomex.com